Pernahkah kamu merasa saat kamu sedih, kucingmu tiba-tiba datang dan mulai mendengkur di sampingmu? Bukan kebetulan, getaran lembut dari dengkuran kucing punya frekuensi sekitar 25-150 Hz gelombang yang bisa menenangkan detak jantung dan bahkan membantu penyembuhan tulang manusia. Tapi lebih dari sekadar sains kucing PK terhadap emosi kita, ia merasakan energi sedih yang keluar dari tubuh manusia dan merespons dengan cara yang paling sederhana. Kehadiran, Jetty, ketika kucingmu mendengkur di pelukanmu. Mungkin ia sedang berkata, "Aku di sini, kamu tidak sendirian."